축하드리고 박대리 마법 대회하여는 Og þetta var eitthvað, við þökkum fyrir knapa góðir, þið megi hæja niður á fyrir, kæra takkir. Og þá er það spurning. Þeir ofur kappar að færa þarna. Stefán upp úr bjóðslutum og hann ger sér lítið fyrir að nær öðru sætinu. Stefán Friðgeirsson og Dagur Bróttrandaröði. Svörning hjá treyri einhverjum. Sem þýðir að Íslandsmeistari í 5 gangi á er Hinrik Bragason og Bílum frá Flekkum með einhverjum á.